Чӑваш Республикинче малашне экспертсен клубӗ пулӗ. Ытти общество юхӑмӗнчен вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ? Унта кам кӗме пултарать? Малалла тӗплӗнрех. Общество юхӑмӗн ертӳҫи Олег Сидоров каланӑ тӑрӑх, экспертсен клубне йӗркеленин тӗллевӗ республикӑра пурӑнакансене хальхи общество аталанӑвӗпе тӗплӗнрех паллаштарасси. Тӗслӗхрен, Раҫҫей Патшалӑх Думи темиҫе эксперт канашӗ йӗркеленӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисен шучӗпе кунашкал общество юхӑмӗсем Чӑваш Енре кирлех. Интернет тата ытти ҫыхӑну хатӗрӗсем вӑйлӑ аталаннӑ тапхӑрта эпир пӗр-пӗринпе ытларах социаллӑ тетелсенче хутшӑнатпӑр. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама май парать. Республика шӑпишӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ыйтусене шӗкӗлченӗ чухне экспертсен клубне, паллах, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те йыхравлӗҫ. Унӑн ӗҫне еплерех туса пырассине, тӗл пулусен йӗркине массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче тата интернетра пӗлме пулӗ. Экспертсен клубӗн алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать.